Wali kan lleqṭa-agi tamezwarut, xtareɣ-tt-id exprès, lleqṭa-agi tamezwarut, ɣur-wat ad awen-truḥ, attan ɣer-wen. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال إنها عصاي. Amek, amek? Amek? وما تلك بيمينك يا موسى؟ Ah, ya Musa. Amek, amek? Xdem kan lwaǧeb-ik a bnadem. Amek? وما تلك بيمينك يا موسى؟ Lluh, lluh. قال إنها عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال D ahuccu, d ahuccu, يهش بها, ha? يهش به. عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. قال ألقها يا موسى. Ha? Bla Rebbi, ara tenwid lfilm-nni n Ccanfara ay nettwali. Lfilm-nni n Maṣer, les années 80, 85, 83, 80. السيف الذهبي, Ferfur, Ɛezbur, isem-nsen akk. Ddin n Ṛebb, ddin n Ṛebb, ddin n Ṛebb. Ssnen wigad-agi d Iqbayliyen, d aqbayli wagi. على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فلما ألقاها فإذا هي حية. Ih, ya ddin n Ṛebb, d aqbayli wagi. D aqbayli wagi, tumneḍ, ad amneɣ d aqbayli wagi, yesṭuqqut awal akka di lǧameɛ deg idurar. مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فلما ألقاها فإذا هي حية تسعى. Ahuzzu n tuyat i asmejger. Ad tenwiḍ ɣef yeḥder lkermus i yeqqim. Atah kan, atah kan, atah kan, atah kan, atah kan. D aserqiq-s, d adansi, d adansi. Lɛaqida. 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 D afus ugelzim, lɛaqida. Lɛaqida, win yetteklen ɣef Ṛebbi lɛalamin. Ddin Ṛebbi, win yetteklen ɣef ddin Ṛebbi, lɛaqida, akka, d akaḍar. Amin. Win yetteklen ɣef ddin Ṛebbi-nwen, d akaḍar, lɛaqida d akaḍar. Ila, ila-yas leblus d iguḍar. Lqelb. Win yesɛan liman i Sidi Ṛebbi. Liman, liman, yesɛa liman. حية تسعى. Lɛaqida. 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 Mačči nnabawiya, lɛaqida, ini-t-id s zza. Lɛaqida zlabiya. Lɛaqida, win yetteklen ɣef Ṛebbi. Yetteklen ɣef Ṛebbi, lɛaqida. Lɛalamin. D buz. Win yetteklen ɣef ddin Ṛebbi. Ixelqen. Win yesɛan liman i Sidi. Liman, liman akka. Ya Ṛebbi, jamais ad k-iɣul a lmumen Sidi Ṛebbi subḥanahu. Maḍi, maḍi, tekksem tiserwula i warrac di daxel lǧameɛ, ddin Ṛebbi. Tesɛam lɛaqida kunwi. Aqrur amecṭuḥ n 6 iseggasen, 5 iseggasen, tṣubbum-asen tiserwula, ad d-ineqq ssama. Tettakem-asen lmeccaḥat. Tessnem Ṛebbi kunwi, tesɛam liman kunwi, tesɛam lɛaqida kunwi. Jamais ad k-iɣul a gma ɛzizen. Ṛebbi yessen-ik xir-ik. Aẓ daxel lǧameɛ, tekksem tiserwula i warrac imecṭaḥ-a. ربكم أعلم بكم. Akken tebɣuḍ s leṣlaḥ-ik, ur tezmireḍ ara ad tissineḍ akken i t-yessen a Sidi Ṛebbi subḥanahu. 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 Ṛebbi subḥanahu. Imi d Ṛebbi subḥanahu, d ayen atan izad deg-neɣ liman. Akken tebɣuḍ txemmeḍ ɣef yiman-ik, ur tezmireḍ ara ad txemmeḍ ɣef yiman-ik akken i ixemmem fell-ak Sidi Ṛebbi. Ya. Ixemmem, ixemmem, ixemmem ar ɣur-i, ma nniɣ-ak ixemmem, ixemmem, ah oui. Arǧu, arǧu ad ak-d-iniɣ anda ixemmem. Ma ixemmem ar ɣur-i, di siwa axemmem i ixemmem ar ɣur-i. Ur teqqim ara deg uxemmem, ixemmem ar ɣur-i. Arǧu ad ak-d-iniɣ. Anda yella ubasiḥ-nni? Anda yella uxeḍriw-nni? Arǧu san. Ixemmem ar ɣur-i aṭas, aṭas, aṭas. Arǧu qqim-d dinna. Ṭṭef-d tiɣmert. Ma d tiɣmert ad teẓreḍ acu i d-ixdem. Ah, ma nniɣ-ak, ma nniɣ-ak, ur yi-d-isxaṣ ara, ur yi-d-isxaṣ ara. Muqel san akka acḥal ixemmem ar ɣur-i. Muqel san akka a Ṛebbi-agi-nwen. Anda yella, anda yella? Ata, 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 ur yebɛid ara, ata kan da. Muqel san akka. Ad ikkes Ṛebbi fell-as sser ɣef Ṛebbi-agi-nwen i ixedmen akk annect-agi ɣur-i. Limer akka xerṣum, ata, limer akka, am akken i d ak-d-qqareɣ yal tikkelt, xerṣum limer akka, ata. Xas ulamma as-qqaren d qabubu falku, ay akken yebɣu yili, ad ttzuxxuɣ d bu nnif, sɛiɣ nnif. Limer akka, anda yella winna, ssbeɛ ssiɛqat. Limer akka, dayen, ad s-iniɣ sɛiɣ, ad xedmeɣ test ADN, ad muqleɣ ma mačči d uwday, balak d uwday. Ahat, limer akka, ad s-iniɣ ad xedmeɣ test ADN, ad kkseɣ ugur, yeɛni ma d uwday, ma d uwday, tqebleɣ ulac ugur. Cetla l'éléphant, neɣ amek d la trompe, iruḥ ad yi-d-yefk l'éléphant, ar dqiqa taneggarut yendem. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ ma zeɛma ɛelluq-nni l'éléphant, la trompe d'éléphant, iruḥ ad yi-d-yefk l'éléphant, yuɣal yenna-yas, non, non, kun fa yakun, changement radical. Acimi ur t-isneqs ara cwiṭ, ay d-yefk ula d, ay d-yefk d amdan, am nekk am medden, ad tefreḥ yemma yis-i. Acimi ula asmi akken i d-luleɣ d ugur, hada d l'hameçon. L'hameçon, armi ilaq l'opération, ilaq le bloc opératoire. I wakken ay d-kksen ad d-iḍar Rebbi, ffɣen-d iḍarren-iw, ffɣen-d ifassen-iw, iwqeɛ uqerru-w, yerna ajbed ulac. Wiyaḍ akk ffɣen-d akk s iqerray-nsen, s iḍarren-iw i d-ffɣeɣ. Acimi? Axaṭer ḥeṣleɣ dinna di l'utérus-nni, imagine tura la scène, tettruḥuḍ ɣer lḥawt, tettruḥuḍ ɣer la pêche. Tettruḥuḍ ɣer la pêche. Yeɛni, ma tettruḥuḍ ɣer la pêche, ma tekkseḍ-d akka les hameçons-nni s la pince-nni, tu peux imaginer la scène tin yeḍran d yemma meskint asmi d-luleɣ. D aḥṣal i ḥeṣleɣ dinna, l'hameçon, yefka, ad t-yesquc Rebbi-agi-nwen, ad t-yesquc Rebbi-s. Lbaṭel, lbaṭel aderɣal. Ddunit-iw akk truḥ akk d tarewla, ad ṭṭafareɣ deg tiɣemmar, ad ṭṭafareɣ deg lḥiḍ, ay anda sliɣ i warrac ad beddleɣ abrid. Ilaq xedmeɣ des détournements de 2, 3 kilomètres, juste pour les éviter. Axaṭer ad tteddun fell-i warrac ad ttaḍsan, ifka-yi-d Rebbi wakken ad ttaḍsan fell-i warrac. Yestufa, nekk ur stufaɣ ara, ur stufaɣ ara ad regleɣ i warrac. Netta yestufa ad iḥder. Tura mlet-iyi, ihi, iwacu? Iwacu? Ad tdafɛem ɣef Rebbi-agi-nwen, yella wi izemren ad, acu ay d-tiniḍ? Kečč yefka-yak tanzarin dinna, ad tedragiḍ, ad tesmermec di tɣaltin, di tullas, nekk yefka-yi-d la trompe. Mačči yiwen yisem i yi-semman anda d-ɛeddaɣ ad ttaḍsan fell-i. Ad ttaḍsan fell-i warrac, a l'éléphant, a l'éléphant, ay aḥdil ukermus, a bu yinzer. Mačči yiwet, la barque renversée, amek akken i yakk, isem-is le foc d'un bateau, neɣ d'une barque, neɣ d'une frégate, neɣ les frégates-nni qqaren zik-nni. D aruci. Mačči yiwet, mačči, sliɣ-as, yefka-yas-id Rebbi d la trompe l'éléphant, sliɣ i wawal-agi uruci, sliɣ i wawal-agi yeḥder lkermus, sliɣ i wawal-agi ad tenwiḍ d tiɣilt, sliɣ i wawal-agi l'hameçon, sliɣ i wawal-agi n wayen nniḍen, n wayen akken tzemreḍ akk ad t-id-tiniḍ kan di lɣaba weḥd-k. Ad tdafɛem ɣef Rebbi, i k-zemreɣ ad d-iniɣ belli Rebbi-agi-nwen d mmi-s n leḥram, neɣ d netta i yi-d-yefkan akka. Acu yebɣa ar ɣur-i? Yesfuksi-yi-d, yessen-iyi. Yella kra i yi-yerḍel ur s-t-rriɣ ara, neɣ yefka-yi iṣurdiyen ur s-ten-rriɣ ara, neɣ yenna-yi-d awal, ruḥeɣ nniɣ-t anida nniḍen. Netta i yi-d-yefkan akka. Acu ad as-xedmeɣ, acu n lbaṭel? Axaṭer tura qqaren-as ma yeḥseb lǧemra ɣir likwatu. Kunwi ad d-tekkrem akk ṣṣbeḥ, ha? Aniɣ ay inselmen? Ad tesqeɛdem akk timira-nwen akk, ad tesqeɛdem akk ticebbubin-nwen, les gels, l'épilation, mačči yiwet akk i txedmem, axaṭer kunwi akka, ha? Arǧu, axaṭer kunwi akka kan, ciṭ kan, din zidi, ha? Ulac ugur, d amdan. Ad tḥemdeḍ Rebbi-inek i k-id-yefkan akken d abuggus. I nekk? Mel-iyi tura ma ad ɛeddiɣ ad t-ḥemdeɣ, netta i yi-t-id-yefka akka. Ddunit-iw akk truḥ d taḍsa, ddunit-iw akk truḥ d tarewla. Yerna kulfeɣ-as ddin n Rebbi-s, limer ayagi i yi-d-yefka ddin n Rebbi, limer acimi ur t-id-yerni ara di lqedd? Acimi ur t-id-yerni ara di lqedd? 16 centimes, a ddin Rebbi, le record de 16 centimètres. 16 centimes, double décimètre. Acimi ur ten-id-yerna di lqedd meqqar, tzux yemma, tesɛa-yi-d asalas? Acimi akka d tuddist? D tuddist! Lqedd ulac, inzer yella. Tura tebɣiḍ ad ḥemdeɣ Ṛebbi-agi-inek? Wa ara iḥasben wayeḍ. Est-ce que sɛiɣ un argument? Hein? Est-ce que sɛiɣ un argument? S wacu? Asmi ara awḍeɣ ɣur-s, ad s-iniɣ, wa cnu hada? Ha, dinna, ulac lmerǧeɛ, lmaṣdar, din, din. Ad s-iniɣ acu-t wa? Yerna ahat, tura aql-iyi, mazal-iyi meẓẓiyeɣ, mazal-it ibedd akka cwiṭ. I tura gar akka d 10 iseggasen. Amek ara teḍru asmi ara tuɣal d 6:30? Aniɣ ad d-yeknu. I tura mliɣ ma d 6 d tidist, ha? Ula d taɣenǧalt d tidist, axaṭer ad d-iɛelleq yinezriw. Mel-iyi, mel-iyi, asmi ara awḍeɣ ɣer din, wa ara iḥasben wayeḍ. Tura ad ɛeddiɣ ad t-xedmeɣ akk. Nebla Rebbi ar yis, ma akka yeǧhed, ma akka ibedd, ara xedmeɣ yis tiwuɣa. Ad t-xedmeɣ s lebɣi-w, imi il m'a super bien équipé. Ad ɛeddiɣ yis ara t-xedmeɣ d abaxix. Ad s-iniɣ d kečč i t-id-yefkan akka, ula d zzwaǧ-iw akka. Tura ad ɛeddiɣ ad xedmeɣ yis lmenker, s yinzer-agi i xedmen, ad xedmeɣ yis lmenker. Yerna aṭas, aṭas, aṭas akk, tikkal akk uma ara ɛeǧbeɣ, atan, imi sɛiɣ l'expérience. I tura, asmi ara naweḍ ɣer dinna, ad s-iniɣ amek. Ad s-iniɣ wa cnu hada? Aniɣ a pirate, d acu-t wa? Ad ikkes Rebbi fell-awen sser. Ad ikkes Rebbi fell-awen sser, d acu-t wa? Tḥejbeḍ, ha? Tɛezleḍ aqadum-im. Tura ha, tura mel-iyi limer d tameṭṭut. Tura mel-iyi limer d tameṭṭut nekkini amek? Yerna ad yettwaḥettem fell-i lḥiǧab. Lḥiǧab, lḥiǧab d yinzer. Limer tura d tameṭṭut, axaṭer ula yiwwas ur s-txemmem i tagi. Teqqarem-as kan agawa d bu yinzer. I limer d tameṭṭut agawa-agi, limer d tameṭṭut i yi-d-yefka Rebbi, yerna-yi-t-id akka. Amek? Yerna ad yettwaḥsem fell-i lḥiǧab. Amek ara lseɣ lximar? Comment mettre lximar dagi, neɣ mettre un ǧelbab, neɣ mettre une burqa, neɣ amek, amek? Ay anida i d-ɛeddaɣ, ay nekk kan, d acu-t win ad d-iɛelqen? Ad nwen akk, c'est une arme. Ay anda d-ɛeddaɣ deg ubaraj, ay nekk kan, a madame lximar-nni, ad nwali d acu-t winna. Mi tḍallen ad t-afen akka. D cornichon, les cornichons, ṣṣenf-nni ameqqran, les cornichons. 16 centimes, double décimètre. Wa ara iḥasben wayeḍ. Ma yefka-yak-id i leṣlaḥ-ik, ma ur k-id-yefka ara i leṣlaḥ-ik. Ma irzeq-ik i tarwa i leṣlaḥ-ik, ma ur k-id-yefka ara i leṣlaḥ-ik. Yefka-yi-d, irzeq-iyi-d s yinzer. Double décimètre. Acḥal d yiwen tura i yesɛan tarwa, yeqqar-ak amer axir ur tesɛiɣ ara tarwa, cewwlen-t. Inzer-agi i d xir limer teqqim yemma fell-i asmi akken i yi-d-tesɛa, dɣa d ayen yekfa wugur. Ilul-d yemmut, yemmut, leɛca i yemmut. Ur yeddir ara. Truḥ akk tudert-iw d tarewla, truḥ akk tudert-iw d taḍsa, akka kkaten di lemtel. Mi d-yettwabder wayen icemten d isem-iw ad yettwabder bu yinzer. Acḥal d yiwen i yesɛan igerdan tura? Qqaren-aɣ-id, wellah a ccix. Nekk mačči d igerdan ay sɛiɣ, d inzer ay sɛiɣ. Amer axir qqimeɣ bla igerdan. Cewwlen-iyi warraw-iw. Nekk d inzer-agi i icewwlen, tcewwel tudert-iw imi d-ifka Rebbi inzer, am la trompe d'éléphant, am yeḥder lkermus. Tcewwel tudert-iw, tcewwel tudert n uxxam-iw. Tcewwel ula d tudert n watmaten-iw, d twacult-iw, tettwacewwel yis-i, yettwargamen. Bu yinzer-nni-nwen, tuddist-nni-nwen, inzer ur s-yettxaṣṣa ara. Skufren-iyi warraw-iw. Nekk d inzer-iw i yeskufren, tkufer tudert-iw seg inzer-agi i d-ifka Rebbi-agi-nwen. Leɛqel i warraw-iw. Anda ara yaweḍ yiwen ad yewwet baba-s? Anda yaweḍ wergaz yenna-yi-tt-id i nekk? I nekk, i kumi t-id-qqaren a bu yinzer, a bu yinzer. Yerna ay ireggmen s lɛib a Rebbi. Rebbi yefka-yi-d lɛib, nitni ay ireggmen yis. Nniɣ-as a wadi, nɛel cciṭan a gma. Wacu n cciṭan, seg wasmi d-kkreɣ i truḥ tudert-iw d taḍsa, truḥ akk d tmesxir. Yefka-yi-d Ṛebbi inzan, wacu ttaḍsan fell-i yimdanen, lmuslimin. Lɛib d Ṛebbi i t-id-ifkan, hna ttaḍsan fell-as. Anɛel cciṭan. Ulac cciṭan, cciṭan deg wagi i t-id-ifkan, ata. Anda yella cciṭan dagi, a ddin n Ṛebbi? Mačči d cciṭan, mačči d cciṭan, winna, d lexdayem n Ṛebbi-agi-nwen, ata. Limer d cciṭan, ad d-iniɣ d cciṭan, limer d cciṭan, ad s-sbibbeɣ i cciṭan. Tabarek Allahu aḥsan lxaliqin, ata, d akornichon. Ya Rezqi, amen-iyi, mačči arma gguleɣ-ak-d. Wagi d baba-k, ini-ak ad yernu tiyita ad t-wteɣ. D argaz wagi, d argaz ad yewwet baba-s. Ih. Yella dagi ɣer-wen, nɣan ibabaten-nsen, ṣṣuḥaba, Arezqi, nɣan imawlan-nsen, nɣan ibabaten-nsen. Neɣ ur teẓriḍ ara? Teẓriḍ neɣ ur teẓriḍ ara? Aṣaḥabi yenɣa baba-s, yekkes-as aqerru i baba-s i wudem n Muḥemmed, i wudem n Ṛebbi. Yerna لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا المسيحية، neɣ إن استحبوا اليهودية. Sidna Ibrahim alayhi ssalam. Ma neɛref-uc. Zizi-k Ibrahim, nekkini ur t-ssineɣ ara. Kmeslay-d ɣef Mass-nsen, Yugurten, Buxus. Ad ak-nesleɣ, ay tettmeslayeḍ ɣef wayla-w. Ma yella ɣef Ibrahim-agi, Ibrahim-agi, je le connais pas. Ula d baba ur t-yessin ara, ula d jeddi-s. Teqsiḍ-as ma tessneḍ yiwen Ibrahim, yenna-k ur ssineɣ ara. وما أدراك ما إبراهيم. Ad iruḥ ad yexxar, acu n adrak Ibrahim? D acu? D acu-t Ibrahim-agi? Ibrahim i s-d-yewwin taklit i tmeṭṭut-is, acu? Acu-t Ibrahim, ad zuxxeɣ yis? Ibrahim-agi yesɛa tameṭṭut, acu yexdem? Iruḥ yewwi-d taklit. Yewwi-d une servante, il s'est tapé une, je sais pas qui, il s'est tapé une esclave. Ad zuxxeɣ yis? أبو الأنبياء. Yerna tesɛa-yas-d akluc. Ur yeẓri ma ines neɣ ma n wiyaḍ, imi du moment c'était une esclave, wa yettak-itt i wa, tegra-d ar Ibrahim, yenna-yasen d mmi. حبيب الله، خليل الله، ماشي Ṭṭeẓ. Xabib Allah, Xabib Allah. Hada yesɛa ameddakel. Ah oui, mmi-s ur yesɛi ara Rebbi, yesɛa ameddakel. Tnekrem mmi-s, ameddakel-is, teqqarem yella yesɛa ameddakel Rebbi, Xalil Allah. خليل الرحمن. Xalil Ṛṛeḥman, d ameddakel Ṛebbi. Ibrahim d ameddakel Ṛebbi. Ɛda. Ɛda, mačči d ameddakel Ṛebbi. Acu s-yenna i baba-s, yernu baba-s acu s-yenna? Ih. Yedɛa-t lxir. يا أبت لا تعبد الشيطان, a baba, ur ɛbed ara cciṭan. Ya. إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت لقد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا. يا أبت, a baba, a baba. S taɛrabt, ya abati. Telli ddin. Acu s-yenna aytmaten? Ih. Ṣellut ɣef nnbi. Inna ddin yeɣṣan Ṛebbi-s. Ini-as: راغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. Ya Ibrahim, ya Canqara. Ya Canqara. Kif kif, les films Maṣer. Kečč ara yi-d-ismel leṣlaḥ-iw? Akken am kečč. Iwacu ssuɣat, iwacu, iwacu? Aql-ik daxel deg uxxam Ṛebbi di lǧameɛ, s ttawil kan. Isusem Ibrahim. Meskin. D ṛṛasul. Meskin. Isusem. Ya. Ini-as: لئن لم تنته لأرجمنك فاهجرني مليا. Ay, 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 agad Ṛebbi, ay, ay, s ttawil, s ttawil a Ccix Ṛezqi, ah. S ttawil, ini-as, amek i s-yenna? Ahat s teqbaylit ay s-yenna, amek, amek? Isusem Ibrahim. D ṛṛasul. Isusem. Amek i s-yenna? Ini-as: لئن لم تنته لأرجمنك فاهجرني مليا. Agad Ṛebbi, kif i s-yenna? تنته لأرجمنك فاهجرني مليا. Ffeɣ fell-i. Yernu ur s-yenna ara ad k-wteɣ a baba. Ini-as: سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. سأستغفر لك. سلام عليك baba. السلام عليكم. لا تبتغوا، لا تبتغوا. Uɣal لا تبتغوا آباءكم وأخوانكم أولياء ya cenqara. Iwacu yeɛni tura da taɛebbuḍt? Taɛebbuḍt. Ad ruḥ. Iwa asmi akken i d-tewwḍeḍ teqqareḍ taɛebbuḍt. Wwḍeɣ-d. Ha? Remḍan, am akka, am Ccix Arezqi. I warrac, i ɣ-d-ḥekkun zik-nni. D jida i d-iḥekkun akka, tenna-k ma ad d-yaweḍ Remḍan. Tenna-k si lebɛid i s-d-issawal i tɛebbuḍt. As-d-yeqqar taɛebbuḍt, aql-iyi! Ha, tenna-k ma ad d-awḍen akken tlata wussan uqbel ad yebdu Remḍan, tenna-k yettaweḍ-d Remḍan ar tiɣilt tadi, ay d-wehhi yiwet akka, yiwet tiɣilt dinna ɣer-neɣ, yettaweḍ-d ar dadi, dɣa ad as-d-yeqqar taɛebbuḍt, aql-iyi-n, aql-iyi-n! Dɣa mi ara d-yaweḍ ass-nni n wussan aneggaru, taɛebbuḍt, wwḍeɣ-d! Xas taɛebbuḍt teqqar-as, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Dɣa tenna-k jida, tenna-k asma, tenna-k ad yesserwet, tenna-k ad yesserwet akk ayen yebɣa, tenna-k 27 wussan, tenna-k akken ad s-d-qqimen tlata wussan, tenna-k dɣa daɣen, tenna-k ad s-d-issawal i tɛebbuḍt, ad s-iqqar taɛebbuḍt, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ruḥeɣ. Dɣa taɛebbuḍt ad s-tini, di lehna-k, di lehna-k, ad truḥeḍ am akken i d-truḥeḍ, am akken i d-, dɣa asmi ad s-d-qqimen akken sin wussan daɣen, ad s-d-issawal taɛebbuḍt. Mazal kan sin wussan ad ruḥeɣ. Dɣa taɛebbuḍt ad s-tini, ur ttaggad, ur ttaggad, ad truḥeḍ, ad truḥeḍ, di lebɣi-k. Dɣa asmi akken ad s-yeqqim yiwen wass, ad s-tini taɛebbuḍt. Ay taɛebbuḍt, azekka ad ruḥeɣ, ay taɛebbuḍt. A s-tini ruḥ ad truḥeḍ, ay ur d-tuɣaleḍ ara, ečč aqerru-k. Ccix Arezqi, c'est un peu ça, au fait, hein. Dayen, smektaɣ-ken-id akk, akka k-tt-id-teḥku temɣart-nni ula d kečč. A sidi, yelha, igerrez d asmekti. Acu, Ccix Arezqi, d'une autre façon, une autre. Ini-as, Ar da, uɣal-d ar da. Ar da. Ini-as, لئن لم تنته لأرجمنك. Fell-i yemma-k, a ddin Rebbi! Ffeɣ fell-i, a ddin imawlan-ik! Yernu ur s-yenna ara ad k-wteɣ a baba. Acu s-yenna? Ini-as, أستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. سأستغفر لك. سلام عليك بابا. سلام عليك. Ur ttagad ara, xas tregmeḍ-iyi, xas ur yi-qqareɣ ara yir ameslay. Tṛebbaḍ-iyi-d. Tneɛtabeḍ fell-i. Tsekreḍ-iyi-d. وإن جاهداك على أن تشرك. Mazal, ziɣ mazal, ziɣ mazal, nwiɣ dayen mazal. ما ليس لك به علم فلا تطعهما في الشرك وصاحبهما في الدنيا معروفا. Ṣaḥbi, tani, سبحان الله. Lejdud-nneɣ. Wid ma s-sen akk Yugurten msakit. Ana annect-agi yetmaten. Ur d-nufi ara lejdud-nneɣ xedmen akka. Maḍi, maḍi, maḍi. Siwa kunwi i ten-yesnulfan. At yiẓẓan bunyir. At yiẓẓan bunyir, at yiẓẓan bunyir. Leɛǧeb, tzemrem i leɛǧeb, iḥareq ddin Rebbikum. Ur d-nufi ara lejdud-nneɣ ḍeggren imawlan. Ada, maḍi. Siwa kunwi. Ur d-nufi ara lejdud-nneɣ setten Remḍan. Ah, si, ur skiddib ara. Ur skiddib ara. Ur d-ufiɣ ara lejdud-iw ttuẓumen, si, ufiɣ-d lejdud-iw tetten Remḍan, yerna tetten-t ur tteffren ara iman-nsen. Ur derrgen ara iman-nsen, ur d-ufiɣ ara baba iderreg iman-is i Remḍan, itett Remḍan, imekli d imekli, imensi d imensi, ciṭ zlabiya, ciṭ qelb lluz. Imi llant akk tẓidanin akk di Remḍan, on se privait pas, mais vraiment. Ntekkes lxiq. Ur nufi ara lejdud-nneɣ kkaten di ddin. Ah, si, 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 si. Mi d-yedden sya, nekkni ntedden-as sya. Yerna nniɣ-ak-d ula asmi nhudd tazeqqa-nni taqdimt i d-ǧǧan lejdud, nessuli abiṭun, akal-nni, leḥyuḍ-nni, ssqef-nni ihudd s ddin n Ṛebbi akked ddin n Muḥemmed, mebla ddin n Ṛebbi, mebla ddin n Muḥemmed. Aɣanim-nni yettwakkes-d s bla ddin n Ṛebbi akked bla ddin n Muḥemmed. Aẓru-nni yakk, leḥyuḍ-nni yakk, anda akken yakk leḥyuḍ-nni nekkes, aẓru-nni yeffeɣ akk s bla ddin n Ṛebbi akked bla ddin n Muḥemmed. Asmi nebda nesban-d akk, yebda ad yettaweḍ llajuṛ d ṛṛmel d ssima, kif kif, ddan di tberwiḍt s bla ddin n Ṛebbi akked bla ddin n Muḥemmed, yuli wexxam s bla ddin n Ṛebbi akked bla ddin n Muḥemmed, s ddin n Ṛebbi, s uḥaruq n ddin n Ṛebbi, s uḥaruq n ddin n Muḥemmed i yuli wexxam. Ur d-nufi ara lejdud-nneɣ kan deg Hindistan, Ɛli Usellam. Iḥareq, dɣa win mebla ddin Muḥemmed-agi, dɣa siwawin. Dɣa siwawin, atan mazal, atan ttẓallan, mazal-it yezdeɣ, mi ara rfun, d win i d-iteffɣen d amezwaru, Iqbayliyen. Iqbayliyen i yuɣalen d inselmen, akkagi, tardivement. Parce que asmi zewǧen, akk uɣalen akk d inselmen. Ass-agi mi ara rfun, bla ddin Muḥemmed i d amezwaru. D acu ara txedmeḍ s winna i d-yekker? Subḥan Allah. Yiwen iṣebḥa ad d-yini isem n Muḥemmed, yenna-yas Muxemmed. Ala, lmumad, isem-is, lmudam beddam, neɣ amek i s-qqaren akken, amek i s-tessawal akken i Hind, Hind bi, isem-is tameṭṭut n Aba Sufyan. Neɣ tinat-nni i yettawin isefra. Lmudammam, neɣ ttuɣ, mumammad, neɣ amek akkenni. Iruḥ. Lmudamdam. Ẓer kan akka i t-iqejjem, Muxemmed. Ih. Muḥenṭeẓ, Muxemmed, Muxennes, akken i k-ihwan-it. Ixdem-it akk. Ilul-d ur yessin baba-s, i medden tefka-t yemma-s. Ih, lmuxennes, lmuḥenṭeẓ, akken i k-ihwan-it. Yesɛa ara, ur yezmir ara, il peut même pas prononcer le nom, n wudem-ik, du prophète. D acu, d udem-is yettwawcem, yeččur d tiyita lmus, rrubuɛiyat-agi n zdat, uglan-agi n zdat, tigad-agi n ččiz, yewwi-t deg ufus-is di maɛrakat Uḥud, acu n ccbaḥa yeqqimen dinna? Rebɛa tuɣmas-agi n zdat ruḥet. D asdemdem i yesdemdim Muḥemmed mi ara yetmetlay. Nniɣ-awen tikkelt-nni iɛeddan amek i tmetlay Muḥemmed, akka i yetmetlay. Timaɛrakat Uḥud, yuɣal Muḥemmed d asdemdem, kra n wayen i yetmetlay, akka i t-id-yeqqar, ur t-id-yeqqar ara akken iḍen. Af timi, axaṭer tuɣmas-agi n zdat ruḥet, ufget. Awer timlilit akken i s-yenna, wallah yeshel ɛlik. Tura tsemmaḍ-as i wagi, i wagi ur nesɛi ara uglan, tsemmaḍ-as utbiḥ. Anda tella ssbaḥa dinna? Ula ssbaḥa. Tuɣmas ula lewsama, i ṣṣura n wudem-is akked lewsama akka irkelli. Tuɣmas ula tsemmaḍ-as, tusma, ssbaḥa. Utbiḥ, Muḥemmed utbiḥ, mačči utbiḥ. قل الحق من ربكم من شاء فليؤمن ومن شاء. من شاء، من شاء فليكفر، ومن شاء فليكفر، من شاء، mačči من شاء. Muḥemmed ur d-qqiment ara tuɣmas i wakken ad yessiweḍ ad d-yini من شاء. Yeqqar-d من شاء. Timaɛrakat Uḥud yuɣal yettmeslay akka i yettmeslay. Ur yessawaḍ ula tuglant, ur ara d-yini من شاء. Muḥemmed yeqqar-d من شاء. شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. إلى آخر الآيات. Yenna mi ara d-yeḍs. Nniɣ-as Saɛid Buya, nniɣ Arezqi. Imi ulac tuɣmas-agi n zdat, mi ara d-yeḍs, d abugus, ha? D zzin, d amsari. A Ṛebbi, leḥkem-ik ad yeḍru. Neḍs neɣ nettru, nerna-s i wad yettx-. Aha, akka, sus, meḍra gar asfel s teqbaylit. Wallah, wallah, wallah. Ih. Amer neɣri ddin-nneɣ akken i ilaq lḥal. Ih. Neɣra ssunna n Nnbi, ih, ar da nuɣal. Ma yeqqim-d yineslem. Ma yeqqim-d yineslem. Ma yeqqim-d umdan ara d-yini nekk d ineslem. Limer teɣrim ssira nnabawiya, als-as-d, ggal, rnu ggal acḥal iberdan. Ǧert القوي الأمين. Ih. Ad kun yeɣran ara ddin ay atmaten. Maḍi. Wallah. Atan. Wallah ma teɣriḍ. Atan. Ahan teggulleḍ s Allah-agi-inek ma teɣriḍ. D tidet, ur teɣriḍ ara, ur teẓriḍ ara. Rnu ggal. Wallah, wallah. Ih. Amer neɣri ddin-nneɣ akken i ilaq. Ma yeqqim-d yineslem. Limer teɣrim ddin-agi-nwen akken iwata, akken igerrez, ma yeqqim-d yineslem deg-wen. Ara tuɣalem akked Iqbayliyen. Ad teqqimem kan akken tellam, akken i ken-id-tesɛa tyemmatin-nwen d Iqbayliyen, d Tiqbayliyin. Asmi ur teɣram ara ddin-agi-nwen, ur teɣrim, ur teẓrim, aql-a ad tṛebbim iẓẓan n wenyir, tilawin ad tcuddent leḥnak-nsent. Lḥal. Neɣra ssunna n Nnbi, ar da nuɣal parmi les millions. Ah, parmi. I wigad ad tt-iɣran, atan Imaṣriyen ad ɣran-tt, les Syriens atan ɣran-tt, les Irakiens, les Iraniens, ɣran akk ssira n Nnbi. Yella kra ibeddlen fell-asen, tbeddel tudert-nsen, siwa ddel, ddel ɣef ddel. Lbaṭel ɣef lbaṭel, tameḥqranit di tmeḥqranit. Timurdas, tixidas, tikerkas. Nation du monde. Wallah! Xaṭer ur yeskiddib ara Ṛebbi. من اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن. Iwumi ssinima, iwumi tiwuɣa-agi akk-lli, iwacu? له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا. عبس وتولى. إيه، جاءت الآية المفبركة. عبس وتولى. Muḥemmed yezzi-yas s weɛrur i uderɣal. I uderɣal ay yettqelliben tidet. Aderɣal ay yettqelliben tidet, ay yettqelliben lḥeqq. Mi d-iruḥ ɣer Muḥemmed, ad t-isteqsi acu yexdem Muḥemmed. Yezzi-yas s weɛrur. عبس وتولى. فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. صلوا على رسول الله. Iḥreq ddin n yexsan Ṛebbi-s. A Ṛebbi, leḥkem-ik ad yeḍru. Nus neɣ nettru. Ṛebbi. Ḥmun waman-ik. Mačči s teqbaylit ay tkellxeḍ. Ur skiddib ara f iman-nneɣ. Illa win yettrun ɣef baba-s parce que ur yettẓalla ara? Amek? Ɣef lfani. Ad nehder ad nemsefham. Ih. Ur skiddib ara f iman-nneɣ. Illa win yettrun ɣef baba-s parce que ur yettẓalla ara? Illa win yettrun ɣef baba-s parce que ur yettẓalla ara. Ma yella win yettrun ɣef baba-s, amek? D gma-k, ɣef lfani. Ad nehder ad nemsefham. Ur skiddib ara f iman-nneɣ. Illa win yettrun ɣef baba-s parce que ur yettẓalla ara? Illa win yettrun ɣef mmi-s parce que ur yettẓalla ara? Illa win imi tɣab tmeṭṭut-is parce que ur tettẓalla ara? Jamais, au grand jamais. Acimi? Yumayen ruḥ ɣer yiwet n lǧanaza. Ih. Nniɣ-tt-id yiwet. Tezgi ddin. Ha, tezgi ddin, ad tenwiḍ kečč i yeqqazen iẓekwan. Ha, tenwiḍ tuɣal d fossoyeur. Yerna d lɛezza-k lǧanazat, parce que lemleḥ ufus, leɛnaya, cciyata, tabaqlawat, tagazuzt, ccix, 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 ccix. Dɣa kečč tettcaxeḍ. Yettcufu-yak uqendur, d lɛezza-k lǧanazat. I wakken ad tessemḍergeḍ dinna, ad tejɛeḍ am meɣyul. Ussan-agi n YouTube. Ruḥ ɣer yiwet n lǧanaza, ɣẓer anda i tewweḍ sswiɛa. Ih. Mi ur tt-nessengar ara, xaṭi. Ad tẓer kan anda i wwḍen kra n lɛibad. Ih, ruḥ ɣer lǧanaza, yettmettat yiwen. Ih. Ma yewweḍ. Ur ad yemmut mi truḥ. Lǧanaza neɣ yenɣa yettmettat neɣ d amek? Yerḥem Rebbi, ad s-nedɛu-t s ṛṛeḥma, ncallah. Talwit i yiɣsan-is, ad isgunfu di talwit. Ad ig Rebbi yeǧǧa-d azal, xersum ukufi n lbaraka i yimawlan-is. Yerḥem Rebbi akk lmumnin. Mačči lmumnin, d yimdanen akk-lli, mačči arma d lmumen, win yemmuten, qu'il repose en paix. Mačči arma d lmumen, Arezqi. Neɣ kunwi lmumen kan ma yemmut fayeg tettṛeḥḥimem. Ma yella d akafriw ma yemmut ur tettṛeḥḥimem ara fell-as. D tidet, ur tettṛeḥḥimem ara fell-as, kunwi d lmuslipin. Yettmettat meskin, ih, tezzi-yas. Nekkni nnbi irebba-yaɣ. Imi s-tezzim, i wakken ad t-id-tekksem i lebɣi Rebbi, neɣ acimi s-tezzim? Ini-aɣ-d amara yettmettat yiwen, tewtet ɣef la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Winnat-nni i yettḥuddun Muḥemmed ɛemmi-s, Abi Ṭalib, icahhed s Muḥemmed asmi yettmettat neɣ ur icahhed ara? Neɣ yerra-t-id d asemmaḍ, yenna-yas, qum ɛanni, qum ɛanni, yenna-yas ad mmteɣ ɣef ddin imawlan-iw, mačči f ddin i d-yewwi umeɛfun isluɣen Mekka. Xaṭer iqqar-d nnbi, من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Ihi, Abi Ṭalib دخل الجنة. Xaṭer Abi Ṭalib yenna-d la ilaha illa Llat, Hubel, Llat, Llat, ur d-yenni ara Muḥemmed Rasul Llat. Allah, Allah. Allah, Allah. Ad iثبت Rebbi ɣef ccahada. Ṭeẓ, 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 cahadat zzur. Ha? Mačči ccahada, cahadatayn. Awal-agi n ccahada tettkellixem yis. Cahadatayn, snat deg yiwet. Neqqar-as ini-d la ilaha illallah a flan. Ih. Ini-d, alors tɛeṭṭel terwiḥt, ur d-teffiɣ ara meskin, ih, yehlek. Meskin. Après, yeqqim ccix, yiwen ccix, din kfeɣ-d ar berrani, ih, ila lɣaci. I malak lmewt, yella yeḥḍer dinna, ikcem-d malak lmewt. Ffɣeɣ-d ar berrani, wellah ay atmaten. Ih. Ḥaca lḥiḍ i yellan gar-aneɣ akked akka, deffir-agi deg ḍerq umerḥum illa ṭṭaq. Ad teqqareḍ ur ad yemmut, mačči d amerḥum. Il était en train d'agoniser. Amerḥum yemmut neɣ ur ad yemmut? Anwa i d-ufiɣ zdat n ṭṭaq-nni? Anwa? Ufiɣ-d mmi-s. Ih. Nekkni yewwi-yaɣ weɣbel n baba-s, netta yeqqim berrani yettqeṣṣir. Yettqeṣṣir, ɣulli. Ih. Ẓer acu i yesteqsay-neɣ? Ih. Yesteqsay ɣef yiwet lbunka yesɛa-tt baba-s, anda i tella lbunka-nni, principe bac ad iruḥ ad d-ijbed acu. Wagi d awtul s ligudyu. Ha, wagi d awtul s ligudyu. Wagi d akurniḍ. Wagi d akurniḍ. Ha? Menteurs, ikeddaben, ad d-ḥkun timucuha n lekdeb. Yemmut baba-s, yelha-d akked la banque, yettqeṣṣir akked imeddukal-is, asen-yettqeṣṣir f le compte en banque. Ur tsetḥiḍ ara s yiman-ik, lekdeb ɛinani a ddin n Ṛebbi. I tura ad tsetḥim yiwwas neɣ ur tsetḥim ara? Yettqeṣṣir ḍulli. Teẓram acu i yesteqsay-nneɣ? Yesteqsay ɣef yiwet n lbanka, yesɛa-tt baba-s, anda i tella lbanka-nni, principe bac ad iruḥ ad d-ijbed acu i d-yeǧǧa baba-s. Yah, ad iqabel aẓekka n baba-s, ad d-yaɣ ciṭ n ttmer, ad d-yaɣ ciṭ n lmandari, ad d-yaɣ ciṭ n lgazuz, ad d-iheggi, ur yesɛi ara, ur ixeddem ara. Yeǧǧa baba-s ad yeɛreq, i cchada ɣer uẓekka, netta madam ihi ur s-yesɛaraq ara abrid ar lbanka. Ay akeddab, menteur, akeddab, timucuha, taɣyulit, taɣyulit tamsarit. Twalam aytmaten anda yewweḍ teswiɛt? Non, nwala lekdeb anda tewweḍ teswiɛt, lekdeb acu tessexdamem a les imams kabyles. Tessexdamem des blagounettes, à deux balles, à deux sous, i qqaren, tettɛeddim ad tcebbiḥem yis lɛar tineslemt. Anta taddart, anta lǧanaza? Tura limer ad ak-d-isel mmi-s, limer teḥṣiḍ, limer di d-teḍra tmacahut akk ur tt-id-ḥekkuḍ ara, axaṭer yella mmi-s-nni, mi ara iwali la vidéo-agi ad d-iqelleb fell-ak, ad teẓreḍ belli ad d-iqelleb fell-ak. Ad k-yini amek truḥeḍ ar lǧanaza n baba, truḥeḍ ad txedmeḍ la vidéo fell-i, ad sen-teqqareḍ i yimdanen belli lliɣ ad ttaḍsaɣ, lliɣ ad ttqellibeɣ ɣef, non, tamacahut-agi, c'est un mensonge. Kečč i tt-id-yeḥkan, axaṭer ur telli ara. Axaṭer limer yelli wergaz-agi, limer yelli weqcic-agi, ur d-ḥekkuḍ ara, limer tella tmacahut-agi teḍra, ur tt-id-ḥekkuḍ ara, a ddin Ṛebbi. Asmi xalaq Arezqi lḥikayat, d axlaq i t-id-txelqeḍ, mačči d tira i t-tettaruḍ. Akka, c'est l'improvisation, yemmekta-d d lǧanaza, yiwen, voilà, mmi-s. Acu, limer di d-teḍri, ur tt-id-ḥekkuḍ ara. Limer tella tmacahut-agi, limer teqqim tmacahut-agi, limer yella uqcic-agi ay yettmeslayen di lǧanaza n baba-s, ay yettmeslay ɣef iṣurdiyen, ur tt-id-ḥekkuḍ ara, axaṭer ulamek i tt-id-ḥkiḍ, axaṭer ad d-iqelleb fell-ak, ad ak-d-isel ad temmeslayeḍ fell-as. Asmi d tamacahut, tu viens de l'inventer, teẓriḍ ulac anwa ak-d-issiwel akini d nekk i d-lhaḍ, neɣ d lǧanaza n baba i d-lhaḍ, aql-ik ad teskiddibeḍ ɛinani. Axaṭer ad tettmeslayeḍ i yimdanen yeččan tibardiwin-nsen am yir aɣyal. Anda ulac lweɛy. Anda ulac. Ad ak-d-isel ad temmeslayeḍ akkagi belli ulac lweɛy, belli ulac deg-s, mačči d amdan, baba-s yemmut, netta ay yettmeslay ɣef iṣurdiyen, ad tt-id-tbedreḍ limer telli, limer dɣa d ṣṣeḥ truḥeḍ akkagi ar lǧanaza teḍra-d tmacahut-agi, ad tettmeslayeḍ tura f mmi-s akkagi. Non, non, non. Teɣliḍ dinna, teɣliḍ d anda akken teqqneḍ ay tebriḍ. Aql-ik trekḍeḍ-ten, aql-ik ad ten-tḍelluḍ. Ha? Timucuha n lekdeb. Ha? Limer d lebɣi ad terreḍ aḍar a ddin n Ṛebbi. Ha? Tegreḍ tamacahut n umilyaṛdir, nenna-d d tifetwa. Tegreḍ tamacahut n lɛar, chauffeur de taxi, yewwin yiwen yesker, yewwi-t ar tmeṭṭut-is, yuɣal tameṭṭut-is ad s-d-tessawal azekka-inna, tugiḍ ad terreḍ aḍar. Teḥkiḍ-aɣ timucuha n temɣarin, nwala-k truḥeḍ ar temɣarin, tewwiḍ-as-d lekfen, tugiḍ ad terreḍ aḍar. Tura, ay d-ḥekkuḍ timucuha daɣen i lǧanazat, arraw-nsen. Acu, ssarameɣ, aniɣer Arezqi, ssarameɣ ama d kečč, ama d iɣyal-nni i k-itezzin, agraw-nni n yeɣyal i txedmem, ssarameɣ belli ad testeɛrfem belli ay tekkes Ṛebbi fell-awen sser, ad ttaḍsan Yeqbayliyen akked Teqbayliyin fell-awen. Akken i qqaren, l'éveillé, on n'est pas éveillé, ur neẓri ara acu nxeddem. Kunwi. Ar ɣur-k ara d-igri cci. Kunwi ur teẓrim ara acu txeddmem, armi teglam s isem-is waṭ lbahaim, waṭ l'adami, la farqa bayna waṭ l'adami, lqubuli wa dduburi, ddin Ṛebbi, ur teẓrim acu txeddmem, des frustrés du cul. Uma ɛzizen, ruḥ ccɣel d baba-k ad twaliḍ, après azekka ma d-iḍleq ad tesruḍ a baba, semmeḥ-iyi, d akellex. Wellah ar d akellex. Ama ga tessexdameḍ, d akellex, ama ga tessexdameḍ. Atan c'est prouvé. Dayen tura s kra n uqbayli ay d-isellen, yesteɛref belli ay d-qqareɣ d tidet. Tamacahut-agi, tu viens de l'inventer. Limer dɣa d ṣṣeḥ truḥeḍ ɣer lǧanaza, tufiḍ mmi-s n win akken yemmuten ay yettmeslay akka, teḍra-d d ṣṣeḥ, ur tt-id-ḥekkuḍ ara. Axaṭer Melmi tu viens de publier la vidéo-agi, azekka ad k-id-yaweḍ ɣer tewwurt. Ad k-yini a mmi-s n leḥram, truḥeḍ ar lǧanaza n baba, ar lmut n baba, azekka ad txedmeḍ la vidéo, ad tettmeslayeḍ fell-i. Ur tt-id-txeddmeḍ ara, ur d-tettmeslayeḍ ara fell-as. Imi c'est une histoire, hein, deg uqerru-k kan i d-iɛedda tura, aql-ik ad teskiddibeḍ yis. Et voilà. Atan Ṛebbi itekkes fell-ak sser, ay akeddab, menteur-nni. Ini-as mi iɛac yectaq aɛeqqa n ttmer. Mi yemmut ɛerqen-as aɛerzu n ttmer. Azekka ad k-id-yaweḍ, limer d-teḍra tmacahut-agi, azekka ad k-id-yaweḍ, am akken teqqarem, ad k-ikkes aserwal. Limer d teḍra tmacahut-agi, limer dɣa d ṣṣeḥ akka, truḥeḍ ɣer lǧanaza, tufiḍ mmi-s umerḥum-nni ay yettmeslay ayagi, yerna ad tt-id-teḥkuḍ akkagi. Azekka ad k-id-yaweḍ ɣer tewwurt n uxxam-ik, dinna ad k-ikkes ɛeryan. Asmi teẓriḍ d tamacahut ur d-teḍri, ur telli, ulac mmi-s, ulac baba-s, teẓriḍ ulac wa ara d-iqelben fell-ak, anta taddart, anta ulac, c'est ta propre imagination, ddin n Ṛebbi, iḥareq ddin Ṛebbikum. A Ṛebbi, leḥkem-ik ad yeḍru. Nneṣ. A Ṛebbi, ttkellixeḍ s teqbaylit-iw. I txeddem isefra s teqbaylit. ومن أدلج بلغ المنزل. ألا وإن سلعة الله غالية. ألا وإن سلعة الله الجنة. Ah, lǧenna. Acu yellan di lǧenna? Ah, yella di lǧenna. Hada, sel-as d acu yellan di lǧenna. Ad ak-d-rreɣ un enregistrement, ad tesleḍ d acu yellan di lǧenna. Nniɣ ay imeɛfan yesluɣuyen amdun. Ad ak-d-rreɣ kan i wakken ad tesleḍ. Anda yella? Tiens. Écoutez ça, slet i wayagi, aṭas akk deg-wen ahat tt-iwalan. لكل إنسان مسلم في الجنة كم؟ لكل مسلم في الجنة حوريتين، هذا أقل شيء. كل حورية لها 70 وصيفة معها. الحورية حلالك والوصيفة حلالك. طيب، لو فرضنا عندك أربع زوجات، مع كل واحدة 70 حورية، مع كل حورية 70 وصيفة، كم صار الجميع؟ أعانكم الله. الله المستعان. إذن، عندما تقبل على زوجتك في الجنة وتتنازع أنت وياها الكأس، ويتقارب سريرك مع سريرها، سرر مصفوفة عليها، ما في عزل ولا فيها زعل، تحط ظهرك إليها ولا تحط ظهرها لك، وجوه متقابلة، تنظر إلى وجهك في وجهها وتنظر إلى وجهها في وجهك، والحديث الطيب بينكما، ثم إذا التقيتما في ذلك اللقاء مدته 70 سنة. 70 سنة من سنوات الدنيا هذا اللقاء الواحد. فإذا كملت ما يقارب 70 سنة تناديك حوريتك الثانية من درجة فوق درجتك: يا عبد الله، يا ولي الله، أليس لنا فيك نصيب؟ فترفع بصرك فإذا هي أجمل من اللي عندك. تقول لها: من أنت رحمك الله؟ تقول: أنا حوريتك في الجنة، أنا التي ذكرني الله عز وجل لك وقال: ولدينا مزيد، أنا من المزيد. تترك هذه وتروح للثانية، أعانك الله. تجلس وياها حول 70 سنة، شوي تناديك الثالثة: يا عبد الله، أليس لنا فيك نصيب؟ تنظر فإذا هي أجمل من اللي عندك. رحمك الله، من أنت؟ تقول لك: أنا الذي قال الله عز وجل فينا: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين، أنا مما أخفي من قرة العين لك. تترك هذه تروح عند هذه، وهكذا كل 70 تغير. لذلك الله عز وجل أكرم أهل الجنة كرم لا مزيد عليه، وفي كل أسبوع من أسابيع الجنة زيادة. Atan lǧennet-nwen, ay inselmen, acu yellan, ha? Tettmeslayem akkagi, Arezqi, dinna ɣer-wen, neɣ ur tettmeslayem ara akkagi? غالية، ألا وإن سلعة الله الجنة. Ay imsebred, من خاف أدلج. Lǧennet d sselɛa n Ṛebbi, c'est de la marchandise. Le paradis, c'est de la marchandise. Cuf, ad d-iniɣ i waytmaten-iw, ddiɣ-d nekk. Ya. Xaṭer aytmaten. Kečč d amezwaru, awa, kečč d amezwaru. Nekk, amar ad hedṛeɣ i lmumnin, hedṛeɣ-d iman-iw diɣen. Amar ad zzmeɣ, zzmeɣ-d iman-iw. Axaṭer acimi ur zzmeɣ ara iman-iw? Keččini tettezmeḍ iman-ik acimi? Axaṭer txedmeḍ-tt akk. Ulac tin ur texdimeḍ ara, ulac tin ur txeddmeḍ ara. Awi-d tilifun-inek, awi-d aportable ad nwali. Sali-d aportable-inek, awi-d ad nwali arépertoire. Acḥal n les numéros inconnus. Awi-d ad nwali. Neɣ awi-d la puce-nni tamecṭuḥt i tetteffreḍ di petite poche. Awi-d ad nwali dinna arépertoire, la puce-nni nniḍen, awi-d ad nwali acḥal n yismawen yellan dinna. Ur teqqim Ɛelǧiya, ur teqqim Meḥjuba, ur teqqim Ḍrifa, ur teqqim, mačči yiwen yisem. Awi-d ad nwali, ssawi-d aportable. Ccix Arezqi, seddaw iḍarren-nwen, d lɛebd yettqelliben lxir. Akk tettqellibeḍ lxir, tettqellibeḍ tuǧǧal, tettqellibeḍ tigujilin, tettqellibeḍ tid yebran, tettqellibeḍ tiderwicin, les dépressionnés, akked lemleḥ ufus, cciyata, akked ukellex, akked lekdub. Askerkes amsari. Lɛebd iḥemmel ad iẓur, lɛebd yebɣa ad iwelleh lxir, ur ttkellifeɣ iman-iw, ur keččmeɣ. Ah, si, si, aql-ik ad tettakeḍ, tu es en train de glorifier taɣyulit. Aql-ik ad tessalayeḍ taɣyulit s nnig iqerray-nneɣ, Arezqi. Ma yella teṭṭseḍ, ma yella tenwiḍ neṭṭes, d kečč ur d-nuki ara. Aniɣ Arezqi? Acu aql-i ttwehhimeɣ deg-k, acu k-yeǧǧan mazal-ik ad tesmeḍrigeḍ? Aql-ik tuɣaleḍ d taḍsa, ad taḍsan fell-ak Yeqbayliyen, ad taḍsant fell-ak Teqbayliyin, acu mazal-ik da? Tettsetḥiḍ keččini, ur tettsetḥiḍ ara. Xilafat, ur keččmeɣ i lfetwa tameqqrant, ur heddreɣ i wayen ur zmiren ara, bel. Ah, d asmeḍreg kan i tesmeḍrigeḍ. Ah, tettmeslayeḍ ɣef tineslemt, ɣef Muḥemmed, d asmeḍreg i tesmeḍrigeḍ. Ur d-teqqareḍ ara i Yeqbayliyen d acu yellan di tineslemt. Ur d-teqqareḍ ara i Yeqbayliyen d acu yellan di Leqran, acimi? Ur teɣriḍ, ur teẓriḍ. Tu es payé pour du répétitif, ad tettɛawaḍeḍ iɣsan tiwwin, akken i wen-isselmed akk iɣirdem-agi-nwen ameqqran. بلغوا عني ولو آية. Bɣiɣ lxir i lmumnin. Tebɣiḍ lxir i lmumnin? Awi-d tilifun-inek ad nwali. Awi-d ad nwali tilifun-inek, ad nwali la répertoire, ad nwali la messagerie, anwa i k-d-issawalen, umi tessawaleḍ, à quelle heure? Acḥal n sswayeɛ? D aya kan. Ih, d aya kan, d aya kan. Ur d-tenniḍ acemma. Mi ara ttneṣṣiḥeɣ, ttedduɣ-d nekkini. Bɣiɣ ad iniɣ i waytmaten-nneɣ. Iqqar-awen-id Nnbi, win yugaden Ṛebbi, win yugaden aẓekka. Ih, ur ttagadeɣ Ṛebbi, ur ttagadeɣ aẓekka. Ur ttagadeɣ Ṛebbi, ur ttagadeɣ aẓekka. Ça ne me concerne pas. Ayagi d-yenna nnbi-agi-inek, ça ne me concerne pas. Acimi? Nekk ur ttagadeɣ ara Ṛebbi, yerna ur ttagadeɣ ara aẓekka. I sin. Je ne me sens pas concerné. Win yugaden yawm lqiyama. Ur ttagadeɣ Ṛebbi-k, ur ttagadeɣ aẓekka, ur ttagadeɣ yawm lqiyama, ur ttagadeɣ ɛadab lqebr, ur ttagadeɣ Nakir akked Menkur, ur ttagadeɣ ddin Ṛebbi-k, ur ttagadeɣ ddin Muḥemmed-ik. Ɣawel. Ɣawel. Ṭṭeẓ. S wacu ara tɣawleḍ a gma ɛzizen? Ṭṭeẓ, ṭṭeẓ, iru ṭṭeẓ. S wacu? Ma ara awḍeɣ ɣer dinna, ad s-iniɣ, ay ataɛtuɛ, ad s-iniɣ d acu-t wa? C'est quoi ça? C'est quoi ça? Tefkiḍ-iyi-d ar ddunit a Ṛebbi aɣyul i wakken ad tuɣal tudert-iw, c'est un cauchemar. Tudert-iw d acauchemar. Akka i s-teqqareḍ? Ur thenna ara tudert-iw. Acimi? Axaṭer Ṛebbi-agi-nwen yefka-yi-d inzer. Atan tettwaliḍ amek yeḥder lkar. Iḥreq ddin Ṛebbikum. Ṛebbi-agi-nwen ay iḥaseb. Ay iḥaseb, wa iḥasben wayeḍ. Icewwel tudert-iw, i wacu d-yefka, i wacu? I wacu? I wacu? Anwa iḥasben wayeḍ? Anwa ara iḥasben wayeḍ? Netta i t-id-yefkan am akka, ata, double décimètre. Tettucewwel tudert-iw, tettucewwel tudert twacult-iw. Ddunit-iw akk tettucewwel. Acimi? Axaṭer Ṛebbi-agi-nwen yefka-yi-d inzer. Ha, mačči d tanzarin i d-yefka, d inzer. Yerna a wen-qqareɣ asmi ara awḍeɣ 70 iseggasen, ur ẓriɣ amek ara teḍru yid-i. Ula d wigad-nni ay iceččayen ad ɛewqen deg-i, axaṭer à chaque fois, il va falloir le mettre de côté, i wakken ad tɛeddi tejɣelt-nni, neɣ ad tɛeddi la paille-nni, à savoir dans quelles conditions. Ma d la paille d tidist, ma d taɣenǧalt, ilaq ad, il faut le mettre de côté, axaṭer ad d-iɛelleq akka am umḍur. Teqqarem amḍur dinna, tibexsist-nni, ur teqqim d aqerquc, ur teqqim tewweḍ tabexsist, yeqqim d amḍur. Akken yeqqar-as Lwennas yir amḍur akken ad s-yeɣli. Ad yeqqim d aḍembib, akka ara iɛelleq ɣef icenfiren-iw, ɣef tamart-iw. Il va dépasser le montant, ad idépasser tamart-iw. Imagine, tura asmi yuɣal ugawa 80 iseggasen, ad yaweḍ ɣer 80 iseggasen, s yinzer yecban wagi, amek ara xedmeɣ? Amek ara tetteɣ lqewt? Amek ara yi-ccayen? Acu kan, ça va servir i l'auxiliaire de vie. Ama yella yeqqim akka, ama yella ibedd akka, xas 80 n sna, l'auxiliaire de vie, c'est qui va s'en occuper de moi, elle va me torcher le cul. Xerṣum, d inzer-agi ad tesrusu fell-as taservyet. D akruci. L'auxiliaire de vie qui va s'en occuper de moi, elle aura pas la peine d'où, hein, où attacher la, accrocher la serviette. Il est là, madame, il est là. Hein. Xas Alzheimer, xas amek akken yakk, inzer yella. Acu ma yella iḍḥa-d, ma yella iḍḥa-d yeɣli, yennuddem, ad yennuddem, ad yuɣal d 6:30. Ad yuɣal d ugur, ha, ddunit-iw akk truḥ tettucebbel, asmi akken ibedd tettucebbel, asmi yeɣli tettucebbel. Acimi ula d taɣenǧalt, a ddin Rebbi, ilaq arma terriḍ d tidist. Ar as inzer-is d tidist, efk-as ad yečč. Adɣa ma yella rniɣ la maladie de Parkinson, ya ddin Rebbi ad uɣaleɣ am la dinde. Ma rniɣ targagayt, ad yettergigi, ad yettbibri. Llu, llu. Llu, llu, d la dinde, d adandut. Aha, kan, aha. S ṭṭaɛa. Ɣawel s lɛibada. Ɣawel s Remḍan. Ɣawel. Ɣawel s ṣṣadaqa. Akifat. Ɣawel s ṭṭaɛa lwaldin. Ɣawel s tmusni. Akifat. Ɣawel s lxir. Ɣawel, ɣawel. من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل. Ubeɛd acu ara yeḍrun? Ihi. Ɣer Ṛṛasul, acu i d-yenna Ṛṛasul? Acu? ألا وإن سلعة الله غالية. Ya. Sselɛa n Sidi Ṛebbi ɣlayet, ay atmaten. Ayen. Niɣ اشترى منكم أنفسكم. Kunwi d rrxas. Netta d lɣali, ma d kunwi d rrxas. Imi netta yessaweḍ yuɣ-iken, اشترى أنفسكم. Ẓran d acu d sselɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu? D acu? Ad lǧennet, ay atmaten. I lǧennet-agi acu yellan deg-s? I tura tettmeslayem ɣef lǧennet, acu, tuɣal lǧennet d sselɛa. Als-as-d, als-as-d. Ad yeqqim di les annales. Ẓran d acu d sselɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu? D acu? Sselɛa n Sidi Ṛebbi, d acu? Ad lǧennet, ay atmaten. D acu? Ẓran d acu d sselɛa n Sidi Ṛebbi subḥanahu? Ur neẓri ara d acu d sselɛa n Sidi Ṛebbi subḥanak. D acu? Ad lǧennet, ay atmaten. Ya, i lǧennet-agi acu yellan deg-s? I lǧennet-agi acu yellan deg-s? Acu ara tafem? Yenna-d Muḥemmed acu ara tafem neɣ ur d-yenni ara? Yenna-d: افتضاض الأبكار. افتضاض الأبكار، تكون مشغول فاكه، winna Arezqi. افتضاض الأبكار. الآية المفبركة، المسلمين، amek akken i yura, akken ad tezhum akk dinna, ad tilim akk tceɣlem akk, s wacu? افتضاض العذراء. 70، 100. 100 عذراء كل صباح. Tzemreḍ ad tmeslayeḍ ɣef lǧennet neɣ ur tezmirem ara? Tzemreḍ neɣ ur tezmireḍ ara, ay inselm aqbayli? Acu yellan di lǧennet? Yenna-d Muḥemmed acu yellan di lǧennet. Yenna-d Allah di Leqran acu yellan di lǧennet. متكئين فاكهين, ha? حور العين. Asmi s winna الأترابا. Yenna-d awal-nni n الأترابا, neɣ amek akken i yakulli. Acu d الأترابا? Ur tezmireḍ ara ad tt-id-tḥelliḍ s 3 n wussan, neɣ s 10 wussan, neɣ s 20 sna. Muḥal. Muḥal ad nḥelli lǧenna s lɛibada. Iqqar Nnbi صلى الله عليه وسلم: كلكم تدخلوا الجنة برحمته. Fhimeɣ ara, ma seg yiwet tama teqqareḍ, mačči s 20 n sna, mačči s 3 wussan, mačči amek akkenni, ar taggara teqqareḍ تدخلون برحمته، كلكم تدخلون برحمته. Ihi, 20 n wussan neɣ dqiqa neɣ 3 dqayeq neɣ 3 wussan ur yeqqim ara imi تدخلون به، lǧenna برحمته. Ad tekcem akk lǧennet s ṛṛeḥma-ines. Iwacu? قالوا ولا أنت يا رسول الله. Uqerru-k, čč aqerru-k. Niɣ a Ṛebbi tebɣiḍ, čč aqerru-k, ad ak-tt-id-yefk Ṛebbi deg uqerru. Lxucuɛ, yeṭṭef-it lxucuɛ. Ad tekcem akk lǧennet s ṛṛeḥma-ines. قالوا ولا أنت يا رسول الله. Ad ig Ṛebbi uqerru-k, ad ak-tt-id-yefk Ṛebbi deg uqerru. Ad ak-tt-id-yefk Ṛebbi deg uqerru. Ad tekcem akk lǧennet s ṛṛeḥma-ines. قالوا ولا أنت يا رسول الله. Uqerru-k. I kečči. I kečči. Yenna-yasen: إلا أن يتغمدني الله برحمته. I tura, i wacu tsuɣeḍ? I wacu ssinima? Ssinima, asmejger, am ucaddi, am yibki, am yiddew. Ini-as ula d nekk, imi ur yi-telḥiq ara ṛṛeḥma-ines, ur keččmeɣ ara lǧennet. Aha, la tettẓallam fell-as, la tesmeḍrigem fell-as yal ass. Amelyar d nnefṣ n yinselmen i yesmeḍrigen fell-as yal ass, amek ur ikeččem ara? Ad ikcem. Yerna d netta i yesɛan tisura. Niɣ yefka-yas Ṛebbi tisura. Niɣ Muḥemmed meftaḥ lǧenna. Sidi Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an. Ih, i la pause-agi txedmeḍ tura, yeɛni wacu? Fiha meɛna. Ih, tatutust-agi tserseḍ akkenni, yeɛni d leqṭa neɣ d acu? Lhedda. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة. Ih, sin. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. Tlata. يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. Tkecmeḍ di lɛumuq. غفور شكور. شكور. غفور شكور. Yekcem di lɣumuq uqrur-agi, ur neẓri tura, yeqqar ur ẓriɣ ara, ur sekcameɣ ara iman-iw di tmeqqranin, acu, yessekcam quand même iman-is, akken yebɣu yili. Wallah. Ih. Wallah, wallah. I yettgallan siwa ikeddaben. Aql-iyi 3 iseggasen ayagi i xeddmeɣ siridat, yerna d siridat n 6 swayeɛ, n 7 swayeɛ, n 8 swayeɛ, ula yiwwas ur d-ggulleɣ. Hnan yemdanen d irgazen d tilawin i d-inagan, yella wasmi i d-teslam ggulleɣ? Ula yiwwas ur ggulleɣ. Acimi? Axaṭer ttmeslayeɣ tidet, mačči d lekdeb i ttmeslayeɣ, i wakken ad ggalleɣ, i wakken ad ken-kellxeɣ, ad sɛeddiɣ lekdeb, ad sɛeddiɣ s tgallit. Ma d kunwi, tezgam, allat, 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 s uqerru n warraw-nwen, s uqerru n tyemmatin-nwen, s uqerru n tilawin, ila wi teǧǧam. Am akken i d awen-d-nniɣ tikkelt-nni iɛeddan, limer ttmettaten wigad-agi, s wacu tettgallam? Imi d lekdeb i tettgallam, imi d ikeddaben, tezgam d tagallit. Ila wi ara yeqqimen, qqimet tyemmatin, qqimet dderya, ad tenger ddunit. Ila wi ara yeqqimen, ad yeqqim, ad qqimen watmaten, ad qqiment tiyessetmatin, ulac, teggulem akk tenɣamt-d. Tiyemmatin kif kif, dderya-nwen kif kif, tilawin-nwen kif kif. Lkaɛba-agi, acḥal n leqrun-agi seg i truḥ, seg i thudd, limer, imi tettgallam yis. A Ṛebbi, a Ṛebbi-agi, limer ttmettaten, limer s kra n win s wacu ara tgallem ad yemmat. A Ṛebbi-agi-nwen, Allahu mat. Allahu mat. Yemmut Ṛebbi-agi-nwen, d kunwi i t-yenɣan acḥal, acḥal-agi d leqrun ɣer deffir seg yemmut. Acimi? Axaṭer teggullem yis di lekdeb. Tettgallam yis di lekdeb. Wallah, wallah, wallah. Les menteurs, akeddab yettgalla. Ma d win issexdamen tidet, ur yettgalla ara, axaṭer ur yeḥwaǧ ara ad yeggal. Yerna limer ad as-tiniḍ ggal, ad yerfu. Acimi? Axaṭer d tidet ay yettmeslay. Ma yella d ccmayet i ken-icban, s kra n wawal i d-teqqarem, tesseḍfarem-as tagallit. Acimi? Axaṭer yezga d lekdeb. Rnu ggal, rnu ggal, rnu ggal ɣef lekdeb. Cakur, cakur. Rnu ggal, rnu. Wallah. Wallah, wallah. Aha, tessexnunseḍ. Ggal, ggal ɣef lekdeb. Ggal ɣef lekdeb. Amar ad nefhem awal n Sidi Ṛebbi subḥanu. Ad teffɣem akk si tineslemt. Limer ad tfehmem awal-agi n Ṛebbi-nwen subḥanu-yagi, ad teffɣem akk si tineslemt. Ulac wara yeqqimen di teɣyulit. Wellah, amar ad nefhem awal, yiwet tiẓeṭ, yiwet lemɛani. Ah, nwala-d yiwet tiẓeṭ, ila ajal musamma nwala-t-id. Uqtulu, qatilu, qaṭiɛu, iḍribu. Nwala-ten-id akkelli. Inkiḥu. الذين إذا ذكر الله. Allah. Allah. وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم Aql-aɣ acḥal-agi, 3 iseggasen-agi ad neldi les versets coraniques, ad nrennu ttafasir, ad nrennu asbab nnuzul, siwa win ara yeffɣen si tineslemt. Siwa win ara yeffɣen si tineslemt. Ulac liman neɣ lxucuɛ neɣ, c'est bon. يتوكلون. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Ini-w amin. Ulac amin, ulac amin, ulac amin. Kasteɣ ulac amin. Allah ibarek ussan-agi, ma sha Allah. Leǧwameɛ amek i ččuren. Waw. Ce n'est plus comme avant. Ya. Ukin-d lɣaci. Ukin-d les jeunes, walit. Walit, Allah ibarek, 14, 16 ans, 18 ans. Walit lǧameɛ amek i ččuren. Ɣran wigad-agi ssira nabawiya. 3 iseggasen-agi ad ten-id-ssalayeɣ di sridat, ad ten-id-nessalay di sridat-nneɣ. Ur ɣrin, ur ẓrin. Ur ɣrin, ur ẓrin, ulac. Niɛma. Il faut positif, il faut pas négatif. Négatif, il faut pas positif, il faut pas négatif. Positif et négatif. D'accord. D lxir ameqqran, i zzman lfitna, i zzman Facebook, i zzman l'internet, i zzman TikTok. Arjut kan teddu-d une application i Japonais txelɛem. Acu-tt? Atan teddu-d une application. Bɣan ad awin akk inselmen ar wasif. Amek? يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم. Ah, يطفئون نور الله بأفواههم. Ya Canqara. Ah, les Japonais xedmen une application, tettruḥem akk d wakali. D nnger ad ken-snegren. Juste avec une petite application. Yerna ad tili accessible pour tout le monde. Une application qui va anéantir les musulmans. Hein? Yerna accessible, akkagi kan, anda win i k-yehwan, ad tt-yesɛu am Facebook, am TikTok. Atan dɣa ferḥeɣ. Nekk i bu-yecban ferḥeɣ. والله متم نوره ولو كره الكافرون. Ṭeẓ, ṭeẓ, ṭeẓ. Ad twali, Allah ibarek, ttarawiḥ, leǧwameɛ amek i ččuren. Oh, ttarawiḥ amek i ččuren. Ah, amek i ččuren s teɣyulit igenni, ah, taɣyulit igenwan. Ah, ččuren ttarawiḥ, ah, ttarawiḥ, ttarawiḥ-agi d lbidɛa, ah. D aɛumar i keččini, axaṭer Muḥemmed yessin acu mi qqaren ttarawiḥ neɣ ṣalat lleyl, neɣ, d Ɛumar i d-yesnulfan ttarawiḥ. D iɛumariyen kenwi, mačči d imuḥemmadiyen. Niɛma, amek i xeddmen lxir lɣaci, amek i ttṣeddiqen, amek nwala, amek i fkan tiquftin. Tiquftin? Tunṭicin, mačči tiquftin. Neɣ d-awim awal-agi lqufa, neɣ taqbaylit. Tiquftin. Tunṭicin, tunṭicin, ad d-inin tiwemmusin, tunṭicin, tunna. Amek i xedmen les initiatives? Ya, d imɛellmen, initiative. D ixeddamen. Initiative. Les initiatives. Tiwaculin d tuddar. D nniɛma tameqqrant. Ya. C'est un plaisir. Plaisir. Wagi d ddin, ay atmaten. Ya, wagi d ddin. Wamma ay kan nettmeslay nekni ɣef Muḥemmed, mačči d ddin. Neɣ mačči si ddin. الذين يتلون كتاب الله. شو معنى يتلون كتاب الله؟ Acu? Ad teɣreḍ, ad tfehmeḍ, u ad tṭebbqeḍ. Tfehmeḍ? Tṭebbiqeḍ? Est-ce que teɣriḍ? Aniɣ ay ineslem bac plus, ad ineslem aqbayli. Teɣriḍ Leqran? Tfehmeḍ? Tṭebbiqeḍ? Non. Non, non, non. Ur teɣriḍ, ur teẓriḍ, ur tṭebbiqeḍ, ur d-yefki Rebbi. Ẓram win iɣaren, ifhem-it, ur iṣeddeq ara, d win i iṣeddqen bla ma yeɣra, axir. Siwel-iyi-d keččini s timmad-ik. Aniɣ Arezqi. Neɣ awi-d ccwaker-inek. Ama d kečč neɣ d ccwaker-ik i ssexdamen. Awi-ten-id, ad nemmeslay ɣef layat n Lqur'an, ad nẓer ma tfehmeḍ-tent. Neɣ ad nẓer ansi i t-id-tessefhamem. Cqarreɣ-k, yerna tura ad ldiɣ Messenger, ma yella dagi yineslem yesɛan tirrugza ad imeslay ɣef uberkan, s uberkan ɣef ucebḥan, ad d-yali. Sɛiɣ dagi un verset coranique i ken-yettaǧǧan tregglem. Sɛiɣ un verset coranique dagi toxique. Toxique pour les musulmans. Ulac ineslem i izemren ad yekfu awal fell-as. Isem-is zawaǧ lmutɛa akked mutɛat lḥiǧ. كانت تقطر رؤوسهم من الجماع القريب. Ah, amek i s-qqaren i wala? Fritox. Laya 24 min surat Nisa, d Fritox i lkafara i yineslmen. Ah, yettwakkes-asen wawal. Tacmat la prostitution divine. Ma tṣedqeḍ, أنفقوا مما رزقناهم. Wellah ar d-yenna Ṛebbi, أنفقوا مما رزقناكم. Awet ar lǧib. Yenna-d ak, awet ar lǧib. Ah, Allah ɣaleb. Allah ma zemreɣ. Ihi teɣriḍ baṭel. وبالوالدين إحسانا. Ala. Ala, yenna-d آباءكم وأخوانكم، ليس أخوانكم وليس آباءكم. Akka i d-yenna. Ara teɣreḍ Lqur'an, وبالوالدين إحسانا. Ubeɛd ur tettlaɛiḍ ara imawlan-ik, ur teɣriḍ ara Lqur'an. لا تتخذوا آباءكم وأخوانكم أولياء إن استحبوا اليهودية. لا تتخذوا آباءكم وأخوانكم وأمهاتكم إن استحبوا المسيحية. لا تتخذوا آباءكم وأخوانكم وأمهاتكم أولياء إن استحبوا الكفر. لا تتخذوا آباءكم وأخوانكم وأمهاتكم أولياء إن استحبوا البوذية. لا تتخذوا آباءكم وأمهاتكم أولياء إن استحبوا الهندوسية. Aniɣ a Arezqi? Ur teɣriḍ ara. Am kečč. Akka ara maca kan tmatel. Ur teɣram ara. Ssna ma teɣreḍ lḥaǧa, tu dois appliquer, ilaq ad appliquer, ilaq ad Appliquer, l'appliquer, ilaq ad n-appliquer. Tgezmem ifassen dinna ɣer-wen, tgezmem iḍarren dinna ɣer-wen, tekksem iqerray i lmurtad ɛla ddin lislam, acḥal n Yeqbayliyen-agi i d-yeffɣen si tineslemt, tzemrem ad sen-tgezmem iqerray neɣ ur tezmirem ara? Aniɣ a lferkus? طبق aytmaten. الذين يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به. Vas-y, casse-toi, ffeɣ seg uxxam-iw, ffeɣ seg uxxam-iw, casse-toi, d ayen akka, barka-k.